Amen bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Ndingubaba uPeter la eTsakane eSprings eJohannesburg. Bazalwane kune service kamfundisi uCacambile eGqeberha ePort Elizabeth. Phansi kwebandla le-Ambassador of the Kingdom of God International ezobe ibanjelwe pha kwaZakhele eBhayi. Umfundisi uCacambile he stand in a gap actually. Wamema abafundisi amabandla ngamabandla ukuthi bahlangane ndawonye babe into enye babe sibe ngabantwana bakaKristu. Leyo service izabe ipha ePort Elizabeth. Siyacela ke bazalwane, anybody ofuna attend that service abe sure uzitholile i-details ze-service zokuthi izawuhamba kanjani. Ukuba short bazalwane, i-service yakhona izobe iqala inkonzo eziqala nge-7, 8 and 9. Now okuzakwenzeka before i-7 umfundisi uMotha uzabe eqhuba ubaptism ePort Elizabeth. Based on those reasons, umfundisi uMotha uzawulenda ePort Elizabeth on Wednesday ngoLwesithathu. That means from 4, 5, 6, I think no, it's from 5, 6 and 7. Uzabe eqhuba umfundisi uMotha i-confession pha kwaZakhele eBhayi. Now bazalwane, sicela bonke abantu abakwi-surroundings of that area abayazi ukuthi ndingaya ngemoto yami or ngaya ngeteksi for i-confession for only one day. That confession can take you 30 minutes, it can take you an hour or more than an hour. Kuyadependa ukuthi i-confession yakho ikangakanani. Yini i-confession? Uthi uJohane, nzala ndini yamahamba, nicelelwe ngubana nina niyibaleka ingqumbo kaJehova ezayo. Uthi ke vezani ngokwesiqhamo esifanele insindiso. Usho ukuthi confess your sins from one another. Akwenzeki uthi uyakholwa uthi uzawungena ezulwini uxa i-school bag, shiyi i-school bag ungene uyi-1. So na into esicela abazalwane ukuthi before ubaptizwe kumele uconfess zona. Asinto intsha le. Khumbula kuZakheyas. uZakheyi uthi uJesu ka engene endlini yakhe uthi Nkosi ondimthathele noba imali noba yini ndimbuyisela 4 to 5 times kulonto bendithathile. Uzathi even nemali yami ndiyobela amahlwempu. Uthi uJesu bonani ke ubukumkani bamazulu bungenile endlini kabani kaZakeyi. Kusho ukuthi lento kumele uconfesse ukuze ukwazi uhamba noJesu. Like Peter. uPeter akasuka nje uhamba nje. Uthi ka uyibambe inhlanzi ezininzi. Uthi Nkosi ndingumoni, suka phambi kwami. Mina ndifanele ukuthi ndingahamba nawe. That means nawe kumele siconfesse kuJesu izono zethu ukuthi ndenze lokhu ndiseyanga, ndenza lokhu, ngashaya ubaba ngempama. Uyazi abantwana bayaphapha, yazi ugogo nganithathela iwallet. Zizinto besikhula sizenza. Oh, now kule group ethi thatha lento inabungozi, wasithathela lento ngoba lokhu bungasebenzi ufuna uba nemali or ubufuna ifame. Ubona abantu besaziwa all over the country or even abroad. Kanti umuntu uyazazi kunezinto secretly azenzile. Ngoku mase ufuna ukusindiswa confess, ngoba monga uconfess ukuthi nangu uThixo losumshiya endlini. Kusizana ubaptizo uzabuya athi ucabanga ukuthi ngubani. Ungishiya la endlini ngubani othe iyale. So kungcono ngokunesikhathi confessa wohlukane uzirenounce izinto zobumnyama ubuhamba nazo. Bubunemfene yakho kahle uyishiye. Nako kubuzalwane. Hallelujah. So siyacela abazalwane nibe ready
we are trying ukuthi everybody know ukuthi what is going to happen eBhayi on those days. Amen, brother. Brother, nawe ecaleni kwami uzazintroduce asho ukuthi ungubani, abuze imibuzo so that he can help abantu abaku-surroundings e-Eastern Cape ukuthi kuzakwenzeka ntoni, isenzeka kanjani. Over to you, brother. Amen. Ndiyabulela bawuPeter kakhulu ngethuba endilitholayo. Ndithi Yesu Kristu uyinkosi. Amen. BawuPeter, nazi nje imibuzo embalwa enizawuyibuza Introduce yourself first. nale service izawuba nkulu kangaka. Manisichaze ke kokuqala phambi kokuba ndibuze le mibuzo ilandelayo. Amen. Mna ndingungwane ke bonkosi obuya kwelacala se-Eastern Cape. Amen. Osindisiwe omthandayo uThixo kakhulu ngeyona ndlela imangazayo. Amen. Xa ndizaqala ke bawuPeter, ingabe umfundisi uMotha uhamba nini? Umfundisi wethu uMotha uyaphuma on Wednesday. And uzaba sePort Elizabeth between 12:1. Uza kuhlambisa elendile phaya, the latest will be 2. Isephithi ukuthi andijonga ngetikiti lakhe now ukuthi ndijonge the exact time. But umuntu ongafika ngabo 3 kwaZakhele uzawufika umfundisi Motha selelapha ready for confession. Amen. Amen. Ndiyabulela ke kakhulu ke bawuPeter. Nangu umnye umbuzo kuba inoba inkonzo le izawungenelaphi? Inkonzo yona ngokwayo sizawungenela kwa number 190 Ntengo Street kwaZakhele. So everybody okula area mawufuna uku-attenda uzamfonela umfundisi ucacambile, but nibe patient naye ubusy. UngamWhatsAppa ubuze whatever ufuna uyibuza, uza kuphendula. You'll answer your calls, but direction ikule ndikuchazele yona. Amen. Amen. Ndiyabulela kwakhona bawuPeter. Bengicela ukuphinde futhi ngoba ubuke wathi uqaleni kodwa ke bengithanda ukuthi uchaze kakhulu kabanzi kuba inoba abantu abazawufika pha ngabantu ababuyaphi bavelaphi. Beside abantu abakwi-surroundings sePort Elizabeth, sinabantu ababuye eMthatha, ezibabe ngishilo umfundisi wethu pha eMthatha uzabe ehambe negroup yakhe esiye ePort Elizabeth. Sina umfundisi Motha la igroup ezamlandela from Johannesburg nayo iya ePort Elizabeth. So sicele bonke abantu abakula area beside i-surroundings ePort Elizabeth abafuna uyoku-attenda bangaba khona njengesport Alfred Fish River, Hamburg or iPedi ne-Alice, iFort Beaufort, ko-Peterson phaya nako-Kegwood. Ukukhuphuka uya ko-Craddock, unyukele ngasentla ngako-Graaff-Reinet nako-Willowmore. Anyone nabuko George and Knysna or ePlateburn Bay, close areas, wonke umuntu onomdla to attend the service, you are free and go and attend the service. Amen. Hallelujah. Ndiyabulela bawuPeter. Bengicela uke wacacisa iqaleni malunga nokuba inkonzo izawuqala nini into ezinjalo, kodwa bengicela ukuthi uphinde uchaze ukuthi izawuqala nini, uphinde apho iphela khona usuke phela ngalo iphela nini. Okay. In normal service bazalwane ziqala Friday afternoon up to 8 in the evening. Asidluli ku-8 sibisikhathi esibi, isikhathi sesiphelo lapho usathana edlangile. So into esiyenzayo, we will make sure ukuthi nonke sonke siba safe. That is why singenayo singazuba na whole night prayer kwaZakhele. Sizoqhubeka inkonzo zethu ezinormally afternoon up to late on Friday. But please, abantu be-confession yiza as from Wednesday, Thursday and Friday. But Friday, remember, abantu abasuka kwindawo ezikude baleqa iservice ya Friday. So bazawufika early nabo beleqa i-confession. So uba uthi uza Friday only, ungabehle ube ne-challenge
yokuthi i-queue izobe inde yabantu abaya kwi-confession. And remember, confession can be 30 minutes, 1 hour and above. Kudepende ukuthi lo muntu ozabe econfessa uthatha isikhathi esingakanani. Amen bazalwane. Amen. Inkosi bawo. Ingaba indawo zokulala nje xa ungawucaciseli nje kabanzi ngaziba abantu abasuka kwezindawo ngendawo sizaba khona nabo ngalalaphi. All right. Before ndiye kakhulu kwindawo zolala ndishilo ndathi iservice yokuqala iFriday. That means Saturday ngo-7 in the morning siyahlangana for baptism. But before siye kwi-issue ya Saturday, laba baze kwi-confession bane-fasting Friday. Bafastela i-baptism ya Saturday. So bane-fasting Friday. Abanye abathanda ukuthatha even Friday, bayithatha is from Wednesday up to Saturday. So any day you are free ukuthatha fasting yakho, but dry fasting until you get baptized. Saturday morning kuyo 7 o'clock sizawuhlangana nobe silele kwindawo ezahlukene siphume for ibaptism. Then masibuyile kube nesikhathi sokuthi abantu baphumule badle. Then after in the afternoon kuqaliswe inkonzo main service ya Saturday. Bazalwane, don't forget again, wena uphume emanzini, mawuphume emanzini kunala short service yenu iza kwenziwa before i-main service. If bathande ukuhlanganisa, it's up to the pastors ukuthi hayi sizahlanganisa zonke i-service yabantu abaphume emanzini ihlangane nale ya afternoon Saturday. But they will do whatever ukwanelisa abazalwane bethu abazabe bekhona kuleya nkonzo. Indawo zolala bapreparele abantu abasuka eJohannesburg nabantu abasuka eMthatha, because remember kusuka eMthatha is too far, is plus minus 500 kilometers ukuye Port Elizabeth. So nabo kumele babe nendawo lana. But if sinabazalwana bethu abase Port Elizabeth abathi mina ndine B&B, ndingakwazi ulalisa abantu at a half price, please siyakucela brother, fonela umfundisi wethu uCacambile umxelele ukuthi unendawo ngakhona ukulalisa abantu kuyo, eze yena personally or athumele umzalwane ongafika zokucheka le ndawo uzolalisa kuyo abantu, aconfirme ukuthi indawo abazolala kuyo isecured. So before akunikeze inamba yabantu, if ufuna 15, ufuna 30, ufuna 45 or whatever number, akhona ukunikeza that number yabantu abangalala kuwe on grounds that ucommunicate naye wazoyibheka indawo yakho. Above all bazalwane, abantu abanezihlobo nezalamane kwi-Port Elizabeth and surrounding area abayazi ukuthi bangafikela kwizihlobo zakhe, you are welcome, because i-services zonke ziqhutywa during the day. Late ungahamba uyolalisa kwisihlobo sakho, but the following day in the morning ubuye uzo-attend i-service again. So please communicateani bazalwane, asifuna ukuva ukuthi umbani ube ne-challenge or i-problem ethini, communicate kusesisikhathi so that siyazi indaba yakho ukuthi ihamba njani. Amen. Amen. Yesu Kristu inkosi. Amen. BawuPeter, bendicela ukuthi ndiyazi ukuthi uke wayicacisa indaba edibene namaxesha. Kodwa bendinqwenela uba ingase uphinde ucacise amaxesha, inkonzo, inkqubo yakhona kwenzela uba bonke abantu bavisise, ngoba abanye abantu mhlawumbi ungathola ukuthi abavisisanga kakuhle xa ngoku zitsho ngexesha elinye zizonke, mhlawumbi banokuva bhetele. Singaphinda siyicazulule bazalwane ngolu hlobo. Abantu abaza-attenda inkonzo sikamfundisi uCacambile eBhayi, yazini mhlophe ukuba i-service, i-normal services iqala Friday, Saturday and Sunday. But abantu abazawuza for ukubhaptizwa, i-confession iqala Wednesday, Thursday and Friday. Now Wednesday siqala pha after ngabo 3 up. But Friday siqala 8, Thursday iqala 8 in the morning
until late. And then Friday, anyone oza kwi-confession izawuqala 8 in the morning. Noba iservice seyiqalile but eceleni kuzabe kuqhubeka nge-confession until late ngabo 8 sibe seyibreaka lapho. So uzabe kwi-queue ukuthi attende that service. Saturday, early in the morning, nobuleli nathi, nobuleli samo kwi-BNB or kwisihlobo sakho, but please ngo-7 in the morning, imoto zonke zabe zihlangene kwi-area A1 zilungiselela ukuphuma ukuthi siye kwi-baptism. So everybody make sure uyasibamba isikhathi 7 in the morning on Saturday, so that ube kwi-convoy yemoto ezabe zihambela i-baptism on that day. Amen. Amen. BawuPeter, umbuzo nje okugqibela bose ucacisele ngaphambili. Kodwa ke ngenxa yabantu mhlawumbe bazawufuna ukuvisisa, bendicela nje ukuphinde kubaphindela ukuthi i-address yaphana ithini kwenzela uba bazokwazi ukuthi babe beclear ukuthi bayaphi and bayithola njani indawo. Inkosi. Okay. I-address yase KwaZakhele eBhayi. Ithi number 190 Tengo Street, KwaZakhele. Ilula bazalwane ngolo hlobo, just Google it straight uye KwaZakhele. Uhamba ngetaxi, mawufike eNjolo change itaxi uye KwaZakhele. Amen. Amen. BawuPeter ndiyabulela. Inkosi. Siyabulela Jesu Kristu inkosi. Amen. Amen.